Sanibonani molweni ndanamkela kweza TV ngesixhosa. Umseleku ke ubaxelele ke abafazi uba uzawunikeza umpumelelo iML yakhe, and then wabe sesithi kumakhumalo ucela amnike la Mercedes wayemthengele yona uthi ufuna uyinika ulwandle. So yamothusa ke lento ke umakhumalo wabe sesithi hayi ndizayithenga, kodwa umakhumalo esithi hayi ungayithatha, but ke ukhombise nokumdelela because kaloku bekumele uba at least baye bahlala bo bayi-2 wayithetha le nto uba ndizoyithenga imoto yakho ngoba uyisebenzisi, bese sevuma ke nomnye. Not uba uvela sukathi nje yena uyithenga phambi kwabanye abafazi wathi uyayithenga ke. Umakhumalo uthe okay, wabe sethetha ke ecaleni umseleke into umakhumalo akafuni into bacinga into ba nguye ngoku indoda okanye kutheni, because kaloku manje umakhumalo seyakwazi uzithengela imoto yena, akafani nabanye bona imoto zabo ziba bezithengelwe nguye. So ke ngoku kusho ukuthi le wayemthengele nakayisebenzisi, uthe ke ufuna uyinika ulwandle lo moto leyo. Umacele endaweni yoba avuye ke usike wathi ubulelela umpumelelo, wabe sesithi umayeni hayi mbongele nolwandle ngoba nayo imoto uyifumene. Wabe umayeni sebulela kwakumakhumalo ke ngokuvuma into yoba kuthengiswe imoto. So umacele ke yena uthi akayonwabelanga into yoba umseleke unikeza umntana imoto because ulwandle usemncinci, kumele uba umthengela at least ezi moto, ethi futhi uyayibona into yoba ufuna ukumphilisa impilo yakhe. Umayeni ke kule tafile uveze nento yoba uMpilo akatsho ukuba makuye, uthi noba ngabuza abiza abanye abonke xa bebabize bayasabela bathi ma, kodwa uMpilo yena uthi yebo. Uthi wade wambuza ke nganye ke mba kanti kutheni le nto uthi xa usabelayo uthi yebo kum, uthi wathi uMpilo kwathwa abothi yebo. So umakhumalo ke bimothusa ke leyo, ethi ke ngoku futhi akaqali ukuyiva lento umayena akaqala uyithetha lento. So uzawukazama ukuyiphakamela akayisabele kakuhle into yoba kanti kwenzekani, ngubani lo wathi makatsho kanjalo uba xa esabela makathi yebo. uMpilo ke uvakala njengomntana ongathi ixesha elinintsi uyabaphixanisa abafazi okanye zizinto abazincokola bo bayi-2 nomakhumalo, ngoba nakumangwabe umangwabe ukhe wagavani nomakhumalo ngenxa kaMpilo owathetha into eyenzeka kutransport yabantwana, ethi uthe utata kamakhumalo lo kamangwabe umntana makehlike emotweni ayovulela umntana kowabo, and wayekhona enguMpilo emdala yena but kwathunywa abantwana abancinci ukuze bangavani futhi nje kancinci umakhumalo. So nguMpilo. So ke abantu bathi ngeke lo mntana ngenzeka into yoba uyayifuna ukuyixabanisa ifemeli. Umacele ke ukhumbuze umseleku uba yena wathi kwisizini egqithileyo yena usebenzisa imali yakwamseleku kwakhumzwa kowabo. Umseleku akayiphikile uthe ewe ndandishilo and ndandisitsho because wena wawungathethi nam ngembeko, wawundidelela undibhostela ngento obuyakha kuwena. Wabesithi egqibeleni kaloku utshatele kwamseleku, so imali yakho noba uyisebenze ngokwakho kodwa iyakwamseleku. But umacele uthe ke ewe uyavuma xa kunguye imali eyakhe iyakwamseleku, kodwa kukhona abantu abathi xa besebenze imali yabo kuthiwe leya imali yakhe uzisebenzele umntu. So kungenzeka uba ke urefera kumakhumalo kodwa khangatsho uba utsho bani. Umseleku ke kukhona into beyithethile kwi-episode egqithileyo into yoba umakhumalo nomayeni abakaze badibane ever since umcimbi. So berhalela into yoba bakhe bayihlalele phantsi. Into ayenzileyo kamaqhinga wakhe kukuba athi kumakhumalo mabawudibana kwi-restaurant ebizwa ngeSibali, uhabile kumakhumalo ohlala khona walinda. Uthe xa esalindile kwacaba kafika wamfonela wasika wamxelela umseleki into yoba no makalinde uyeza umacele. Umacele xa efika uyamxelela umba hayibo kuthiwa mandilinde wena kodwa mna bendilinde indoda. Uthi komnye hayi umyeni abo usebenzise ubugwala because cacile uba befuna ubahlanganisa kodwa akatshongo. So ke ubuzile ke omnye ke umayeni umakhumalo kumacele uba uright na. Umacele uthe ewe uright, wabe sebuza umba no anditsho wena nditsho thina. Umacele wabuza uba wena xa ujongile sinjani njenge-attitude ke. Hayi umakhumalo wavele wabhoreka ethi nje into yalapha ke kwamseleku abantu bakhona bayapretendana, so uthi uthetha le umntu enze ngathi akazi uba kuthethwa ngantoni.
So ininzi into eyenzeka kwaMseleko esingayaziyo. Sicinga uba thina ba-right abafazi, kumnandi bazithumbi. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.